El cuarto mes se extiende desde el 18 de marzo, el tercer mes del año, y se prolonga hasta el 14 de abril, cuando el aliso comienza a florecer. Señala el periodo en que el sol primaveral seca las inundaciones invernales. Incluye el equinoccio de primavera, cuando la luz de los días se hacen más largos que la oscuridad de las noches. Los alisos son los pilones que levantan su casa de las aguas del invierno. Fern, Bran, aparece en la mitología griega como el rey Foroneo, gobernante en Grecia. Pausanias, que fue a Argos para informarse, dice que Foroneo era el marido de Cerdo, es decir, la diosa blanca, como Musa, y que el dios fluvial Inaco lo engendró en la ninfa Melia, Fresno. Como el aliso sucede al fresno en el calendario de árboles, y como los alisos crecen en las orillas de los ríos, esta es una genealogía adecuada. Pausanias remacha la identificación de Foroneo con Fern, haciendo caso omiso de la leyenda de Prometeo, y haciendo a Foroneo inventor del fuego. Higinio llama a su madre Argeia, deslumbradoramente blanca, que es otra vez la diosa blanca. Por consiguiente, Foroneo, como Bran y todos los otros reyes sagrados, fue parido por, casado con y finalmente amortajado por la diosa blanca. Su amortajadora fue la diosa de la muerte Hera Argeia, que significa nuevamente Hera, la deslumbradoramente blanca, a la que, según se dice, ofrecía al principio sacrificios. Foroneo, por consiguiente, es Fearineo, el dios de la primavera al que se ofrecían sacrificios anuales en el monte croniano de Olimpia en el equinoccio de primavera. Su cabeza cantante recuerda la de Orfeo, cuyo nombre es tal vez una abreviación de Orprueis, cuyo significado es, que crece en la orilla del río, es decir, el aliso. En algunas partes del Mediterráneo, parece haber sido utilizado el cornejo como sustituto del aliso. Su nombre latino corpus se deriva de cornix, el cuervo consagrado a Saturno o Bran, que se alimenta con sus cerezas rojas, como, según Homero, hacían los puercos de Circe, que es la diosa y hechicera de la isla de Ea. Su padre fue Helios, y su madre fue una oceánide, llamada Persei. Ovidio lo vincula con el roble comestible que alimentaba a los hombres en la época de Saturno. Como el aliso, da un tinte rojo, y se le consideraba sagrado en Roma, donde el vuelo del venablo de madera de cornejo, de Rómulo, decidió el lugar donde se iba a edificar la ciudad. Bran significa corneja, o cuervo, y significa también aliso. En inglés Ouldar, y en irlandés Fern, con la F, pronunciada como V, y que el aliso era un árbol sagrado. El sauce tenía gran importancia en el culto de Jehová en Jerusalén, y al gran día de la fiesta de los tabernáculos, ceremonia de fuego y agua, se le llamaba el Día de los Sauces. Aunque el aliso y el sauce no se diferencian en el idioma hebreo porque pertenecen a la misma familia. La tradición tanaítica, que databa de antes de la destrucción del templo, prescribía que el sauce de ramas rojas con hojas lanceoladas, es decir, el sauce purpúreo, fuese el utilizado en los tirsos, palos en cuyo extremo se situaba una piña de pino, de palmera, membrillo y sauce, que se llevaban durante la fiesta. Si no se podía conseguir, se podía utilizar el sauce de hojas redondas, o palmera en su variedad con hojas dentadas. Es decir, el aliso estaba prohibida, probablemente porque se empleaba en los ritos idólatras en honor de Astarte, y de su hijo el dios del fuego. Aunque el uso del tirso, es decir, el bastón con la piña situada en la parte superior, que no era otra cosa que una vara de mando, era obligatorio, pues los israelitas lo habían tomado juntamente con las ceremonias del tabernáculo cananeos, e incorporado a la ley maseica, los judíos más inteligentes desconfiaban del sauce en tiempos posteriores. Según una Agada, el sauce en el tirso simbolizaba a los inferiores e ignorantes de Israel que no poseen rectitud ni conocimientos, como el sauce no posee sabor ni olor. En realidad, hasta a los indiferentes los podía proveer Jehová. Parece, pues, que Beli era originalmente un dios del sauce, hijo adivinador de Belili, pero se convirtió en dios de la luz, y que en la Britania del siglo IV a.C., en la batalla de los árboles, su poder era invocado por su hijo Amataón como un medio de reemplazar a Bran, del aliso, cuyo equivalente tal vez había sido reemplazado igualmente en Palestina. Win, el blanco, hijo de Yir, o Yud, fue enterrado en un ataúd de roble en forma de barco, en honor de su padre. Era una especie de Osiris, y su rival, el victorioso hijo del bochorno, era una especie de Set, y se llegó a identificarlo con el rey Arturo. Su nombre provee el prefijo Win, de muchas antiguas ciudades de Britania. El nombre Alice Camps ha sido explicado como Campi Elysiani, Campos Elíseos, pero es igualmente probable que Alice fuese el nombre antiguo de la diosa, y también es posible que el adjetivo homérico, Eliseo, se derive de su nombre.
Alice aparece también como Alice, o Alice, en muchos nombres de lugares franceses. El Dictionnaire Etymologique de Doucet deriva la palabra Alice, Alice, con el significado de caleta resguardada, de la palabra gala Alicia, tal vez precéltica, representada en numerosos nombres de lugares, y que también tiene que haber originado la palabra española aliso. Esto tiene un buen sentido mítico, porque la isla sepulcral de Calipso, o Gigia, estaba protegida por sotos de alisos. Alis, o Agis, o Jaalis es el nombre del río más grande del Asia Menor, y que es prehelénico, lo demuestra la ciudad de Aliasus. Asus es una terminación cretense, edificada en sus orillas poco antes de que se vuelva hacia el norte para desembocar en el Mar Negro meridional. Hay también dos ríos Sales, uno en Jonia, y el otro en Lucania, que pueden haber recibido ese nombre de la misma diosa. Un nombre del aliso en alemán es Ebe, que corresponde a la palabra escandinava Elle. El danés Eyerkonge es el rey del aliso, Bran, que lleva a los niños al otro mundo, pero Elle significa también, elfo, al que se debe considerar como un cletrad, o duende del aliso. Por eso en la conocida balada de Goethe, basada en Stimmen des Boker de su predecesor Herder, Eyerkonge es traducido correctamente por Erlkönig, pues el nombre más común del aliso en alemán es Erle.